Framkvæmdum við 500 metra langa hitaveitulögn á Reykjanesskaga miðar vel, en óvíst er hvenær hægt verður að hleypa vatni á hana. Búið að leggja veg yfir hraunið sem rann yfir Grindavíkurveg. Íslensku sjálfboðaliði sem hjálpar flóttamönnum að komast frá Gaza til Íslands segist verið kapphlaupi við tímann vegna yfirvofandi árás á Ísraelshers. Brýnt sé að hjálpa öllum þeim sem hafi fengið dvalarleyfi á Íslandi. Sjö hafa druknað árlega hér á landi undanfarin 10 ár bæði vegna slysa og sjálfsvíga. 112 dagurinn er í ár helgaður öryggi í vatni og á sjó. Bæði herinn og samfélagið í heildsinni þurfa að bregðast við ástandinu í heiminu að mati yfirmanns norska hersins. Staðan sé mun verri en fyrir nokkrum árum. Hálfrar aldar afmæli Hello Kitty er fagnað víða heim. Hún þróaðist úr teiknimyndafígúru í heimsveldi og hefur á þessum 50 árum hlotið margvíslegan frama. Gott kvöld. Þetta gengur eitthvað hálfvilla hjá okkur að koma ljósunum á. En við ætlum að segja ykkur byrja á því að segja ykkur frá því að það ekki ljóst hvenær heitavatni fer að streyma lagnakerfi á Suðurnesjum. Viðgerð á hitavitulögn sem liggur yfir hraunið gengur vel. Síminn stoppar ekki hjá pípulagningamönnum. Hér vinnum menn hörðum höndum að því að koma á heitu vatni til þeirra sem hafa ekki heitt vatn og það er unni hér nótt sem nýtan dag og það er alveg ljóst að hér eru vanir menn að störfum. Á þessum tímapunkti með yfir 50 manns hérna núna og við vorum með annað eins hér í nótt þannig að það eru nokkuð yfir 100 manns sem er að koma að þessu. Fjölmargir verktakar koma að framkvæmdunum og það þarf marga suðumenn til að skeyta lögnina saman. Já, ég með listaminn í suðunni og það þarf að virkilega góða suðumenn til þess að sjóða góða rörarsuður. Er þetta eitthvað öðruvísendur en að sjóða saman flútur? Þetta þarf miklu meiri hæfilega til þess að sjóða þetta saman. Við verðum að vera með góða suðumenn í þessu. Það það sem gildir. Að sjóða þetta vel saman. Þið eru búin að vera lengi að? Við erum búin að stansast núna í 3 daga. Þannig að það var bara að sofa í sumar. Já, það ekki nóg tími til þess. Eftir að hjáveitu lögmaði fram nýjar að vikuræðinni fór í sundur, þurfti að finna aðra lausn. Það er í raun og veru allt einstakt við þetta verkefni. Það var auðvitað ekki sjálfgefið að það myndi takast að búa til veg hérna yfir hraunið. Og það var mikill áfangi þegar að það gekk eftir og er að einfalda verkefni mikið. Hefur þetta gengið hraðar heldur en að þú reknaði með? Já, það er allt komið á beinubreytuna núna þannig að rafstöðuna samsetningar ganga vel. Já, ég myndi segja að þetta vinst vel núna þannig að við erum nokkuð bjartsýn á næstu dögum þá munum þetta ganga eftir hjá okkur. Sjóða þarf samanhátt á 50 stálröra og síðdegis í dag var fyrirhugað að draga fyrstu rörbútana út á hraunið og skeyta síðan við aðra jæmt og þétt. 500 metra lögnin engin smásmíði og vegur hátt í 80 tonn. Kristín segist erfitt að segja hvenar heitavatnið fer að streyma aftur inn í hús á Suðurnesjum. Á meðan fólkið býður eftir heitavatninu er nóg að gera hjá pípulagningamönnum. Staðan mjög erfið. Það alveg að hrúast inn á okkur verkfræðingar og við erum bara allir á fullu að reyna að keyra á þetta. Er þetta verri stað heldur en að þú gast sé þér? Já. Hingað til hefur mest verið unnið í snjóbræðslukerfum. En svo núna eftir helgi förum við að tæma vatnslagnir í stofnunum og öðru. Símir hringdi tvívegis meðan á viðtalinu stóð. Benedikt segist varla hafa undan að svara símtölum. Búið að leggja veg yfir hraunið sem rann yfir Grindavíkurveg. Er óhætt að keyra hérna yfir? Já, það bara í fínu lagi. Þetta svona verið að hugsa þetta núna fyrst og fremst fyrir bara viðbragðsaðila og bara fyrir vinnuna sem niður í pípu. En þetta bara í fínu lagi. Sjá það, ég hef borið þurrt og fínt og bara passlegt.
Hvenær byrjuðu eiginlega á þessu? Við byrjuðum bara í gærmorgun. Og kláruðu hvenær? Í bara nótt. Ekkert mál? Jú, þetta náttúrulega stór mál, en bara með því að vinna sig bara rétt inn í þetta, þá gengur þetta. HS Veitur biðla til íbú á Suðurnesjum að takmarka notkun á rafmagni sérstaklega næstu klukkustundirnar. Gögn undanfarna tvo sólarhringa hafa sýnt að raforkunotkun eykst mikið síðdegis og í kringum kvöldmat. Álag fer því yfir þolmörk í mörgum hverfum og í öðrum getur orðið útsláttur vegna álagsins. Að öllu óbreyttu verður skólastarf í öllum leik- og grunnskólum í Reykjanesbæ, Suðurnesjabæ og Vogum á morgun. Ísraelsmenn segjast hafa fundið göng í Gazaborg þar sem að Hamas liða skipulögðu starfsemi sína. Göngin liggja meðal annars undir skólum og höfuðstöðvun flóttamannahjálpar Palestínu. Hamas liðar hóta því að innrás í Rafa spilli fyrir viðræðum frelsun gísla sem þeir hafi í haldi. Ísraels sýndi í gær fjölmiðlum göngin sem þeir höfðu fundið í Gazaborg. Þau væri 700 metra löng og þarna hefði njósnastar sem í Hamas verið stjórnað og árásir skipulagðar. Mjög fullkominn tækjabúnaður hefði verið nýttur í þeim tilgangi. Þetta hefði verið hálgert gagnaver. Þeim að sjöf, var Matea Arashi, sjöl Jórunra. Mikana kólit næl, ég spurt kólam Ísradin, sjöl kól sóknuðu táum sem rót að þetta sjóðum hún í tari, leða og Hluti gangana beint undir stofnuninni. Þýska ríkisjónvarpið ARD var einn af fjölmiðlunum sem fékk að skoða göngin. Sounds cool. But is there an entrance from the school? Doesn't matter. It's under a school. It's meant to protect the leaders of Hamas under a school. They're But do you using know? Children in a school as human shields. Þess ber að geta að ekki fékkst leyfi til að senda frétt ARD út fyrir en ísraelski herinn hafði skoðað efnið. Framkvæmdastjóri flóttamannahjálparinnar segir að húsakynnin hafi ekki verið notuð síðan 12. október. Hann hefði ekki vitað af göngunum. Benjamin Netanyahu forsætisráðherra Ísraels ítrekaði í dag að innrás í Rafa stæði til þrátt fyrir að margir hafi varað við skelfilegum afleiðingum hennar. Óbreyttum borgurum í Rafa yrði þó tryggð örugg leið úr borginni. Leiðtogar Hamas vörðu á móti við því að slík innrás gæti spillt viðræðum lausn þeirra 130 gísla sem Hamasliðar hafa verið með í haldi frá 7. október. Íslensk kona sem fór sérstaklega til Egyptalands til að hjálpa flóttamönnum frá Gaza hinga til hans segir brýnt að íslensk stjórnvöld beitir sér sem fyrst í málinu. Hún segir nauðsynlegt að hjálpa öllum sem hafa fengið dvalarleyfi á Íslandi. Við erum náttúrulega kappi við tíman. Það er alveg á hreinu. Það er yfirvofandi að það eigi að halda áfram að ráðast á flóttamannabúðir við landamærin. Þannig að þetta verður náttúrulega gerast fyrr en síðar. Segir Sema Erla Serdar hjá hjálparsamtökunum Solaris sem stödd í Kairo í Egyptalandi á samt Sigrunu Johnson en þær komu til Egyptalands á föstudag. Yfir 120 palestínumenn á Gaza hafa fengið dvalarleyfi hér á landi á grundvelli fjölskyldu sameiningar. Flestir eru þó enn fastir á Gaza og hafa íslenski ráðamenn verið gagnrýndir fyrir aðgerðaleysi. Þrjár aðrar íslenskar konur voru í Egyptalandi í síðustu viku og náðu þær að koma palestínskri fjölskyldu, konu og þremur börnum frá Gaza til Íslands. Önnur fjögurra manna fjölskylda sem komst nýlega yfir landamærin til Egyptalands bíður nú þess að komast til Íslands. Og það fer vonandi bara gerast fljótlega eftir helgi að þau munu komast til landsins og síðan erum við ítrekað að vinna í því að koma fleirum yfir landamærin. Það er það sem að dagarnir hérna fara í. Sema segir að markmiði sé að hjálpa öllum þeim sem hafa fengið dvalarleyfi á Íslandi, verkefnið sé stórt og aðstæður krefjandi. Ég trúi bara ekki öðru en að stjórnvöld grípi inn í fyrr en síðar og klári þeirra skyldur. Þetta er skyldur íslenskra stjórnvalda. Við erum hér í sjálfboðavinnu að gera það sem að þau þykjast ekki geta gert. Þrír embættismenn á vegum utanríkisráðuneytisins flugu til Kairo í síðustu viku til að kanna aðstæður og funda með þarlendum stjórnvöldum. Við bindum vonir við það að þetta þýða sé einhver hreyfing á málinu en það ekki endalaust hægt að tala, þá þarf að fara að láta verkin tala sínu máli. Kjörstöðum í Finnlandi vegna seinni umferðar forsetakosninganna þar í landi var lokað fyrir rúmri klukkustund. Tveir frambjóðendur, Alexander Stubb og Pekka Haavisto, bitust embættið og Hallgrímur Indriðason, nú liggja úrslitin fyrir. Já, það má segja það. Það núna búið að telja næstum því 98% atkvæða. Þær tölur sýna að Alexander Stubb með 51,7% fylgi.
Pekka Havistó sem í græningjum sjálfstæði frambjóðandi með 48,3%. Ja, finnska ríkisútvarpið hefur lýst Stubbi yfir sem sigurvegara, Havistó búin að játa sig sigraðan og óska Stubb til hamingju, Stubb sjálfur búin að lýsa yfir sigri, þannig að það orðið ljóst að Alexander Stubb verður næsti forseti Finnlands. Nýr forseti Finnlands, það samt sem að vera ekki útlit fyrir neinar róttækar breytingar á stefnu Finna. Nei, í raun og veru ekki. Stubb kemur úr sama flokki og forveri hans Sauli Niinistö. Ég býst við að stefna Stubbs verði svipuð, Stubbs og Havistó voru reyndar með nokkuð keimlíkar áherslur í utanríkismálum, þar sem forsetaembættið hefur nú töluverð áhrif. Þeir vilja styðja Úkraínu áfram, beita rússum viðskiptaþvingum, helsti munurinn var kannski á hvort að geyma ætti kjarnorkuvopn í Finnlandi. Havistó útilokaði það með öllu, Stubb vildi ekki aftaka það, en í meginatriðum ekki búast við miklum breytingum. Takk fyrir það. Hallgrímur og við förum aftur hingað til lands. Á síðustu 10 árum hafa meðaltali 7 manns druknað ár hvert. Einn tveir dagurinn var haldinn í sjóminjasafninu við Reykjavíkurhöfn í dag. Landhelgisgæslan, Landsbjörg og slökkviliðið sýndu björgun úr sjó í höfninni en þemað í ár öryggi í vatni og sjó. Druknun algengar en virst hefur og þriðja algengasta dánarorsök á landinu. Margt liggur að baki tölfræðinni sem fæst úr dánar meinaskar á landlæknis. Þarna erum við að tala fólk sem druknar í sundlaugum, það fólk sem druknar við sjósund, það eru auðvitað sjóslysin þarna inni, þessi sjómenn drukna og svo því miður eru sjálfsvíg við vötn og við strendur okkar. Þannig að það margt sem liggur þarna baki, já. Druknun sjómanna heyrir þó nánast sögunni til en fjórir druknuðu í sundlaugum í fyrra. Dauðsföll vegna flugslysa geta líka flokkast undir druknun þar sem flugvél brotlendir í vatni og baninn hlýst af druknun. Fjöldi þeirra sem drukna árlega getur verið meiri og var það til dæmis í hittið fyrra, segir Hjördís. Árið 2022 voru 13 mann sem druknuðu. Stór hluti af því líklegast fólk sem að valdi það sjálft því miður. Þannig að þetta eru svona tveir faraldrar kannski getum við talað sem að blandast saman. Skyndihjálparmanneskjur ársins voru útnefndar á þessum degi líkt og undanfarin ár. Mæðginin Þorbjörg og Torfi og nágranni þeirra Guðni fengu saman þessa viðurkenningu Rauðakrossins eftir farsæla lífsbjörg eiginmanns Þorbjörgar og föður Torfa. Engin aðdragandi var að því sem gerðist. Þorbjörg hringdi á neyðarlínuna og eftir 8 mínútur var sjúkrabíll mættur. 1-2. Hæ, heyrðu, ég inn í álfum 34 maður minn verið þeirra fókaskul og fjúk. Ég að senda aðstoð á staðinn, hann með meðvitað? Hann verið sveikið við að reyna að vekja, hann var svoandi. Allt í einu þá heyri ég bara svona mikla skringileg hljóð við liðin á mér, sko. Og ég held bara hans í eitthvað hljóta og rosar hátt eitthvað. Og hérna líta á hann og sé strax að það eitthvað mikið að. Hann er með galopin augun og engin viðbrögð og ekki neitt, sko. Þannig að hann var alveg bara búinn að missa meðvitund þarna strax. Þannig að ég sá strax að eitthvað mikið var að og kalla nafni hans og þá kemur sonur minn inn. Já, ég sá sem sagt, pappa minn liggjandi upp í rúmi og hann var hrjótandi virkilega hátt með eitthvað svona bara óhljóð. Og ég sé einmitt að mamma eitthvað að reyna að vekja hann sko og ætlum við að vera ekki bara að byrja að hnoða hann einmitt. Jú, þú byrjar. Já, byrja aðeins að hnoða hann, segi þér að halda áfram bara og með ég fyrir sækki hjá. Já, og ég tek við. Og meðan hún hleypur og nær nágrannar minn. Ég hafa bankað hressilega hurðina og kona mín svarar og hérna og kallar að segja eitthvað að hjá Áskeri, nágrann okkar. Ég stekk upp á að hann býr hæðinni fyrir ofan okkur. Og þegar ég kem þar inn að þá Torfi að reyna að vekja hann. Og við tökum hann strax úr rúminu og niður á gólfið og byrjum að hnoða. Áfallið kom ekki fyrir en allt var afstaðið. Þá svona kannski þyrmdi dalti yfir allavega yfir mig. Ég fann það alveg að þá fekk ég svona panikið sko. Donald Trump, forseta frambjóðandi í Bandaríkjunum og fyrrverandi forseti, segist myndi hvetja Rússa til að ráðast inn í NATO-ríki sem hefði ekki greitt skuldi sínar. Framkvæmdastjóri NATO segist lík ummæli grafa undan öryggi allra líka Bandaríkjunum. Trump sem verður líklega frambjóðandi republikana í forsetakosningunum í Bandaríkjunum ræddi málefni NATO á kosningafundi fyrir forval republikana í Suður Karolínu.
Þar sagði hann að á sinni forsetatíð hefði mun meira fé strengt inn í NATO þar sem hann hefði fengið ríkin til að greiða það sem þau skulduðu. And one of the presidents of a big country stood up said, "Well sir, if we don't pay and we're attacked by Russia, will you protect us?" I said, "You didn't pay, you're delinquent." He said, "Yes, let's say that happened. No, I would not protect you. In fact, I would encourage them to do whatever the hell they want. You got to pay." Ummælin hafa vakið töluverð viðbrögð. Andrew Bates, talsmaður Hvíta hússins, sagði í yfirlýsingu að hvatning til innrásar á nánustu bandamenn af hálfu morð óðra stjórnvalda væri hneyksli og bæri vottum hömluleysi. Charles Michel, forseti leiðtogaráðs Evrópusambandsins, sagði í færslu á samfélagsmiðlinum X að glæfralegar yfirlýsingar öryggi NATO og samstöðu ríkja á grundvelli 5. greinar sáttmálans þjónuðu aðeins hagsmunum Pútíns. Og Jens Stoltenberg, framkvæmdastjóri NATO, sagði í yfirlýsingu að ef gefið væri í skyn að bandamenn myndu ekki verja hver annan, græfi það undan öryggi allra, líka Bandaríkjana. Meira varnar öryggismálum því yfirmaður norska hersins segir nauðsynlegt að undirbúa möguleg stríðsátök, ekki aðeins innan hersins heldur alls samfélagsins. Hann telur þó ekki hættu á átökum í Noregi meðan rússar eru uppteknir við stríðið í Úkraínu. Norðmenn eru þessa dagana í loftrýmisgæslu við Íslandsstrendur. Yfirmaður norska hersin sem var staddur hér á landi af þessu tilefni segir þessa gæslu mikilvæga ekki síst í ljósi mikilla breytinga sem hafa átt sér stað í heimsmálunum. Íslands sikkerhet og interesse fyrir norsk sikkerhet. Það hengir saman gjennom lang historie, men også gjennom den situasjonen vi i dag. Helt siden 2014 så har NATO økt investeringen sine i forsvar. Alle landene har gjort det. Inkludert Ísland. Kristoffersen segir það breyta miklu að Finnland sé komið í NATO og Svíþjóð rétt og komið. Det som vi ser í Norge jo at det en mer usikker og uforutsigbar verden fremover. Derfor kalte jeg et fagmilitært råd jeg ga i vår til regjeringen for trygghet i usikre tider. Det vårt jobb nå å skape trygghet og hindre at det blir enda verre enn det faktisk i dag. Norðmenn hafa stutt Úkraínu í stríðinu við Rússa, einkum með tækjabúnaði og menntun og þjálfun hermanna sem 100 norðmanna taka þátt í. Og þetta er noe av det mest meningsfullte de har gjort, og þetta er erfarne folk som har vært både i Afghanistan og Irak, som synes at det å støtte Ukraina er noe av det mest meningsfullte. Så vi kommer til å støtte Ukraina så lenge det kreves, og det kommer til å bli veldig lenge. Yfirmaður sænska hersins sagði nýlega að Svíar ættu að búa sig undir að það gæti komið stríð í landinu. Kristoffersen segir tryggingu varna bestu leiðina til friðar. Så det den svenske forsjefen nå helt enig om, det at det en veldig alvorlig situasjon i verden rundt oss. Mye mer alvorlig nå enn bare for noen år siden. Og i tillegg at vi må se beredskap, ikke bare i forsvaret, men i hele samfunnet sammen. Da. Men er det fare for krig i Norge? Akkurat nå så er det ikke det. Altså, Russland er veldig opptatt med krigen i Ukraina. Men vi vet ikke hvor lenge det varer, og vi har sett at vi har et naboland som har gått i krig mot et annet naboland, nemlig Ukraina. Så det en usikker og uforutsigbar tid der vi må satse mer på forsvar og samhold, og også på å styrke evnen til å jobbe på tvers i hele samfunnet. Karl III. Bretakongur sást i dag i fyrsta sinn opinberlega frá því að tilkynnt var að hann hefði greinst með krabbamein. Karl sótti í morgun guðsþjónustu í kirkju heilagrar Maríu Magdalenu á samt Kamilu drottningu. Kirkjan nærri höll hans í Sandringham þar sem hann dvelur þessa dagana meðan hann gengst undir krabbameins meðferð. Nokkur fjöldi fólks safnaðist saman til þess að sjá hann en enginn fekk að koma að kirkjunni. Tilkynnt var veikindi Karls á mánudag og hefur hann verið í meðferð síðan. Ekki hefur verið upplýst hvers konar krabbamein Karl greindist með. Hún kísuleg og krútleg áhrifa hennar gætir víða og hún fimmtu á þessu ári. Þjóðfræðingur segir Hello Kitty merkilegt fyrirbæri sem sé komið til þess að vera. Hello Kitty sköpunarverk japanska aðfræðingafyrirtækisins Sanrio og leit dagsins ljós árið 1974 og í tilefni afmælinu ekur Hello Kitty lestum Japan, veitingastaðir helgaðir Kitty hafa verið opnaðar víða Áhrif hennar og framtíð vera til umræðu og ráðstefnum og nýjar vörulínu líta dagsins ljós, já svo fátt eitt sé nefnt. Hello Kitty mjög merkilegt fyrirbæri vegna þess að frá því að hafa farið bara sem teiknimyndafígúra í 1970 hefur hún bara færst yfir það að vera fenómenum á hérna, heimsvísu
Fyrir nokkrum árum kom það heimsbyðin í opna skjöldu þegar forsvarsmenn Sanrio upplýstu að Kitty væri, þrátt fyrir nafnið og útlitið, ekki köttur, heldur ensk skólastúlka. Hún heitir fullu nafni Kitty White, dóttir George og Mary White, hún á tvíburasysturina Mimi, kettlingin Charmy, hamsturinn Sigur og svo hún líka kærasta, hann Daniel. Og Kitty fimm epla há og vegur þrjú epli. En margur knár þó hún sé smár því að áætla virði hennar metið 7 miljardar bandaríkjadollara. Og á þessum 50 árum hefur Kitty hlotið ýmsan frama. Alþjóðlegi vináttudagurinn kendu við hana, hún sendiherra hjá barnahjálp Sameinuðu þjóðanna og sendiherra ferðamála í Japan. Upphaflega var hún bara hérna ætluð börnum og ungum táningsstúlkum en síðar eftir seinna mér hafa orðið verfið að og hún laðar að mun fleiri og breiðari aldurshóp. Og sen hún líka hluti af þessari svona kawaii sætleika menningu í Japan. Og þá það stóra spurningin, af hverju Kitty ekki með mun? Raunverulega ástæðan svo að fólk eigi að geta varpað sínum tilfinningum með sínum upplifunum yfir á Kitty og því erum með algjörlega neutral andlit. En framtíð, hello Kitty, nú hún 50 ára? framtíðin björn? Framtíðin björt. Það var svolítið gert grínaði fyrir 2 árum þegar hún var 48 ára. Hann var í 48 ára sæt lítil bresk skólaselpa. En ég held að hún eigi eftir að halda áfram hérna af krafti. Viðurstofan hefur gefið út gula viðvörun fyrir landið norðan og vestanvert, vestfirði og suðaustan á morgun Sigurður Jónsson viðurfræðingur. Samkvæmt þessu ávægt ekki mikið ferðaviður. Nei, það verður sérstaklega fyrir norðan og þó að norðvesturlandi verður erfitt milli landshluta. Það eru skilakomum upp á landinu og það verður vindaviðvörun á suðausturlandi strax í kvöld og síðan þetta í gangi í nótt hver að fætur annari og sérst, á norðurlandi verður bæði snjókoma og vindur, sérst, hríðaveður og því verður mjög svona slæmt ferðaveður en vestanlands verður þetta meira svona vindaviðvörunir. En sérst, annað kvöld þá þetta nú allt saman að vera búið. Takk fyrir það Sigurður og auðvitað nánar og eftir. En það Óðinn Svan Óðinsson sem segir okkur íþróttafréttir kvöldsins. Áttaliða úrslit bikarkeppni karla í handbolta hófust í dag þegar Íslandsmeistarar IBVF fengu ríkjandi bikarmeistara í heimsókn til Vestmannaeyja. Stærsti íþróttaviðburður ársins í Bandaríkjunum fer fram í kvöld þegar leikið um hina eftirsóttu ofurskál í ameríska fótboltanum. Og við kíkjum á gönguskíðamót á Ólafsfirði og sjáum svipmyndir frá leikjum dagsins í enska boltanum. Íþróttir hér eftir skamma stund. Helstu frétti kvöldsins. Framkvæmdum við 500 metra langa hitavitulögn á Reykjanesskaga miðar vel. Óvíst hvenær hægt verður að hleypa vatni á hana. Búið að leggja vegi við hraunið sem rann við Grindavík, yfir Grindavíkurveg. Íslensku sjálfboðaliði sem hjálpar flóttamönnum að komast frá Gaza til Íslands segist verið kapphlaupi við tíman vegna yfirvofandi árás á Ísraelshers. Brýnt sé að hjálpa öllum þeim sem hafi fengið dvalarleyfi á Íslandi. 7 hafa druknað árlega hér á landi undanfarin 10 ár bæði vegna slysa og sjálfsvíga. 1-1-2 dagurinn í ár helgaður öryggi í vatni og á sjó. Bæði herinn og samfélagið í heild þurfa að bregðast við ástandin í heiminum að mati yfirmanns norska hersins. Staðan sé mun verri en fyrir nokkrum árum. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld. Rúf.is er uppfærður allan sólarhringin á íslensku, ensku og pólsku. Þessum fréttatíma lokið og verði sæl.